Siullermik nammineq kajumissutsinnik suliaqartarsimavunga annertunerusumik aamma inuusuttut meeqqallu. Ukua aallartiffeqqaarusuppakka kajumissutsinnik suliaqarninni ima arpatsitsisarneq. Taanna inersimasunut tunnganeruvoq. Tassa Kangiani Racemik arpatsitsinermik taanna ingerlanneqartarluni ulluni pingasuni. Taava aappaatigut ima Tour de Ilulissat aamma tassani arpatsitsinermik ingerlatsisarluta aamma inersimasunut aamma inuusuttunut attuumassuteqarnerani. Taakkua ingerlattarparput pissutigalugu aamma anguniarlugu inup timikkut tarnikkullu ima peqqissuunissaat kissaatigigatsigit aammalu siunertarigatsigit. Ukunani inuusuttunut meeqqanillu kajumissutsinnik suliaqartarsimavunga aammalu pinaveersaartitsinermik suliaqartarsimallunga. Pinaveersaartitsinermik suliarisarpakka annertuumik atuarfimmit qaammarsaaneq aammalu pinaveersaartitsineq. Atuarfimmit ingerlattarlugu oqaloqatigiittat nakuuseratat taanna ulluni marlunni atuarfinnit ottende klassini ingerlattarsimallugu. Taakkunani saqqummeeraangatta angajoqqaanut unnukkut ataatsimiititsisarpugut. Taassuma saniatigut pinaveersaartitsinermik aammalu pinaveersaartitsisut suleqatigalugit inuusuttunit meeqqanillu angallassineq ingerlattarlugu tassani pineralugu nunakkut pisutsitsineq ingerlannikuuarput aammalu nunaqarfinnikuusimasumut angalatitsineq. Taakkunani siunertaralugu aammalu aallaavigalugu meeraq ajunngitsumik periartornissaat aammalu meeraq qanoq annertunerusumik pinissaat. Uani kajumissutsimik suliaqaraangamat pingaaruteqartorujussuuvoq illuatungerisamik tassa aapparisamik aamma tapersersorneqarnissaq. Taanna qujanartumik aappanniit tapersersorneqarnera ajunngitsorujussuusimavoq nuannerlunilu. Aammalu uani kajumissutsimik suliaqartarninni pingaaruteqartorujussuuvoq suleqateqarnissaq. Aammalu taanna ukiorpassuarni suleqatigisartagara aamma taanna assut nuannerpoq iluarlunilu.